faalogo ua faamanuia mai foi ia Samoa i faamai e tele sa i ai, a ua tineia i le mana o le toto o le Tamai Mamoe o Iesu Keriso. Ieova Irae, ua e aumai mea silisili ma mea matagofie auā lou atunuu. Foi lava ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga ma le loto faafetai. Tama, tatou ma lau afio i lenei afiafi. Matou valaau le polokalame tapena auā le Alii e upega tafailagi ma so o se tafa o mafai ona matou maua lenei vaega o le afiafi. Ia i ai au faamanuiaga. Fai ma faamalosiau ia te i matou i taimi uma, iu mea uma i lou viiga. Faatauvaa ia te i matou ona o Iesu. Amene, amene ma amene. Ia, faatalofa le suafa manumalo i Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola i lenei vaega, haleluia, o le afiafi. E faafetai le loto i le Atua, ia, pei foi na i ai lou atunuu Samoa, ou te iloa foi sa i ai lau tapuaiga, sa tatou tapuai, tatou tuuina atu i le Atua mea uma ina ia uli ma sao le faamoemoe o lenei aso, ia auā le tauaofiaga le amataga o le tatou Palemene, viia le Alii e pei ona i ai le faigamalo fou o le viiga lea e foi i le Atua. Ia pei ona te faailoa atu ia te oe, sa tofu i tatou ma le, ma le aiga, ma le aiga faaupufai sa i ai. O isi sa i lea vaega, sa i lea vaega, sa i lea vaega, sa i lea vaega. Ae a? O le aumai e le Atua o le faataunuuina o mea uma i lenei aso, ia foi ia te Ia le viiga, ia foi ia te Ia le faamanu ma le faaneetaga, e ou le Atua mea uma lava. Ia, viia le Alii, malo le onosai. Malo foi fai tatalo, malo foi le pale auau i mea sisili ma le taua. Ia, avatu ai foi ma alofaaga ma faamanuiaga a le tatou polokalame o le taulaga afiafi mo le agai mai o le Malo auā, haleluia, upu fai o si o tatou atunuu. Ia manuia le tulai mai o le faigamalo le susuga, haleluia, i le Palemia ma ona au ofisa. Ia faamanuia, faamanuia, faamanuia tele le Atua. Haleluia, a o, a o alofaiva ai, auā si o tatou atunuu. Momoli foi le faafetai i le nofo tatalo o le aufaigaluega a le Atua, ia mai lea tovine i lea tovine, o i latou uma na sagisagi ane, fiafia ma tuuina atu le Malo o Samoa ina ia i ai ana faamanuiaga ma ia tō mai le pule mai lo tatou Tama i le lagi, ina ia faapea ona manuia mea uma lava. Ia, ia foi le Atua le viiga. Faafetai i fale ualesi eseese sa faasalalau ai foi ma sa tuuina atu ai foi. Haleluia, le uiga o le polokalame o lenei aso. Ia, o se upu foi faalaeiau ai tatou mo lenei foi tatou vaavaai atu, viia le Alii mo le tatou mo le tatou taulaga afiafi. Ia, e le gata foi lea, ia e avea foi se faamalosi mo oe, mo a'u, a o mafai ona e maua lenei afiafi, a o se faamalosi foi mo oe, mo a'u, ina ia o tatou vaavaai i le mea e finagalo i ai le Atua. Haleluia. Ia aua ne i faia le malosi o le tagata, ae fai le mea e finagalo i ai le Atua. Mai le Kenese lona mataupu e 41, a o lona fuaiupu e 37 ma le 38 e faitauina e faapea, Ua lelei foi le upu i le manatu o Farao ma le manatu o ana auauna uma. Ua lelei foi le upu i le manatu o Farao ma le manatu o ana auauna uma. Ona fai ane ai lea o Farao i ana auauna, Pe tatou te maua e ai se tusa ma lenei tagata, o le ua i ai le agaga o Atua, o le Atua, o le ua i ai le agaga o le Atua. Se i tatou toe faalogo i le fuaiupu, ia aumai foi i ai sou lagona ma aumai foi sou manatunatuga ma ni mafaufauga, tatou te tulimatai ai pea le lelei silisili ese o le Atua. Ua lelei foi o le Kenese 41 fuaiupu e 37 ma le 38. Ua lelei foi le upu i le manatu o Farao ma le manatu o ana auauna uma. Ona fai ane ai lea o Farao i ana auauna, Pe tatou te maua ea se tusa ma lenei tagata, o le ua i ai le agaga o le Atua. Viia le Alii. O le feau lea e taumomoli i, ia e iloa ma e mautinoa le lumanai o lou atunuu, le lumanai o lou aiga, le lumanai o lou Malo, le lumanai o lau fanau. Ia e iloa le lumanai mai le Atua. Ia e iloa le lumanai o mea uma e mai le Atua, o le atunuu, o le Malo, o mea uma lava. Viia le Alii. Praise God. Ia o le tala iā Iosefa, o le tala masani, ae pei ua tatou toe tilotilo ma vaavaai ai i lenei afiafi, se i o tatou tilotilo i ai i le mea na tupu iā Farao. Tulia o Farao, e ta'u lava e Aikupito o le Atua. E ta'u Farao o le Atua e Aikupito. E i ai ana vaa faatau, ia mo nisi foi vaega foi o le poto o salalau. E i ai tagata popoto. E i ai tagata faataulaitu. A saofai la le tagata o ia o le Atua, leai ma se popole i se mea. Leai ma se mea e popole ai i se tagata pe popole i se mea. Vaavaai lona malo tele le tagata poto. Vaavaai lana faigamalo tele le tagata atamamai. Tele faataulaitu o le vaai lea a Farao. E uiga ese foi ia Aikupito i lea taimi ma lea vaega, haleluia, o le soifuaga. E fai lava sina tauga o Aikupito. E faamaualuga tele Aikupito i ona manatu, e faamaualuga Aikupito na o i latou i ai le oa, faamanu, faamaualuga Aikupito na o i latou i ai le poto, faamaualuga Aikupito, haleluia, na o i latou, haleluia, e tafe ai faamanuiaga ala eseese. Feau lenei afiafi, ia e iloa le lumanai o lou Malo. Ia e iloa atu le lumanai, haleluia, praise God, o fea o taatia ai le lumanai o lau fanau, fea o taatia ai le lumanai, haleluia, o lou aiga. Viia le Alii. Ua fai le miti. Se i faafofoga, ua fai le miti a le Atua. O ai le Atua? Le Atua lea o Aikupito, Farao. Ua foi e leai se isi e faamaualuluga Aikupito i le lalolagi atoa iā Farao, le igoa Farao. O le Atua Farao. E ifo i ai so o se tasi. E ifo i ai so o se atunuu e agai mai tonu ae le i faia le faamatalaga ua ifo iā Farao. A o le mimita la o Farao i le tele o tagata popoto ma le tele o tagata atamamai o faataulaitu. Haleluia. Te iloa le mea ua tupu. Ua fai le miti a Farao. Ua oo i le taimi e savali mai ai le Atua se i asiasi i le poto, se i asiasi i le atamai, se i asiasi i le faafia malosi. Aisea? Me ua tapena e le Atua le tagata i totonu o Aikupito. Haleluia. Lea ua tapena e le Atua lona atalii i totonu o Aikupito, o le tagata e mata'u ia te ia, o le tagata e ava ia te ia, o le tagata e migao ia te ia i taimi uma lava. Viia le Alii. Praise God. Fai le miti a Farao. So, so, ese le mea ua tupu ia Farao. Uma loa lana miti muamua, tupu le faalave. E le i umi ni toe moe Farao, ae toe miti ia Farao. I le miti ia lea. E tatou iloa fai mai pou pepeti, he matuā pepeti lava i le vaai a Farao. Ae a, a ua omai povi paeee, ua latou aia povi pepeti. Ua fiu e ai e le puputa povi paeee ia, ae atili ai lava ona paeee a o lea e ai povi pepeti ia. Tatau ona faaopoopo le lapoa a. Tulai mai au saito, tasi le au ae sau ai. Au e fitu. Oka le lapoa. Ae tulai mai isi au saito. Sole, tulai mai ia folo patato. Ua le moe Farao, ua le moe le Atua. Le Atua e tau e Aikupito, e tau e tagata, e tau e le malosi, e tau e le poto, e tau e le mauoa, o le Atua o Aikupito, o Farao. Ua le moe lelei. Taavale atu i i, taavale atu i o. Ua iu ina e e, wow! Laga mai ana auauna. Farao, Farao, vaai vaa faatau, vaai tagata popoto, vaai faatau laitu, saili mai. Saili mai le uiga o le miti, ua matua vaivai Farao i le miti. E lelei le Atua. Ua asiasi mai le Atua i Aikupito se i faailoa, se i faailoa iā Aikupito e leai se lumanai o malo uma o le lalolagi, e leai se lumanai o se, o se tagata malosi po o ni taitaiau po o ai lava, tasi lava le lumanai e faatali ai tagata. Ua na o le Atua soifua. Viia le Alii. Praise God. O mai faataulaitu tau atu le miti. Sole o aiku. Leai ma se isi na o le gugu femusuai. O le a e mea kou te femusuai ai alii. Ua maua le tali o le miti. Ona ua amata ona le tali mai e le au na lulu mai o le u. O mai vaa faatau, o isi foi ituaiga tagata popoto, po o isi foi ituaiga temoni e saili i ai tagata, e saili i ai le toatele. E leai se isi. Ua omai le au popoto, e a? Ua leai lava se isi. O le manaoga ma le feau a le Atua. Haleluia. Tilotilo i se lumanai manuia o lou aiga. Tilotilo i se lumanai manuia, haleluia, o lau fanau. Ae tilotilo foi, haleluia, le ua tofi le Malo, tilotilo mo se lumanai manuia o le Malo Samoa. Ioe. E oo foi ia te i tatou i le galuega a le Atua. Haleluia, tatou te tilotilo i le lumanai manuia o le galuega a le Atua. Ua uma le poto, ua uma le atamai, ua uma le malosi. O le a le ituaiga gagana na i ai i latou te iloa ituaiga poto ma ituaiga atamai eseese, ua leai ma se mea, ua nofo Farao. Faalogo Farao matou tu lona fai, aisea? Ua mou atu a ua le alu ese ia te ia le miti, ua sau le fefe. Ua sau le a? Ua sau le le mautonu. Mai le vaina. O le safali atu la le tagata lea ma le ipu uaina. Ua tuu atu ia Farao. E faapena tatou a. Faapena i tatou, tatou le mautonu pe a i ai se mea faapea. Ha. E i ai foi tatou, tatou faapea, ave lau fanau i Niu Sila, ave lau fanau i Ausetalia, ave lau fanau i fea ma fea, aua so latou lumanai manuia lou aiga. Na ia te oe le lumanai o lau fanau. Na avatu i lou uncle, a o la foi ua pisa mai ai ma le uncle, aisea? Ua ave uma e le uncle lea ia tusitupe a tamaiti. Ua ua ese leaga e faapena le tulaga i totonu o atunuu ia. Haleluia. Se i galue foi ae te ita atu ai nei. Ioe, leaga la fai mai o le lumanai manuia. A ua ave la i o, o le lumanai manuia, o le lumanai na e na iloa. Lea ua toe foi mai ia te oe le pisa. Kua leva ona oko mai. Kua leva ona, o le faiga lea ke maua mai si au, maua mai kusi a si au kama e. O ka pei o le faiga o le polo. Na e fai mai o le lumanai manuia. E le se lumanai manuia o lau fanau Ausetalia. E le se lumanai manuia o lau fanau Amerika. E le se lumanai manuia o lau fanau Hawaii. E le se lumanai manuia o lau fanau Niu Sila. No! Tatou a vaavaai le lumanai manuia. Toe afua se taeao tatou te tilotilo ai. Viia le Alii. Ia foi tatou tatou faigamalo lea e vevese ia uma o le HRPP o le, le FAST o le SAP i o a mea ua aumai ai ia mea ma latou ma latou ofa ofa mai ia mea lou aiga e le se lumanai manuia lena o Samoa. Faalogo le tala a le Tusi Paia. Na faamaoni lea o le upu a le Atua ia te oe. Praise God. Ua totolo atu lau tama lea ma lana ma le ipu uaina ua fia taumafa i se uaina Farao. Fai mai le tala a le tagata, se i ai le mea ta te fia tau atu Farao, faapalepale mai, agalelei mai, o le mea sa, sa tuu e lau, ona ua e toasa ia te au na e tuua le o au ma le, ma le fai meaai i lalo o le falepoipoi. O lo o i ai le tagata Eperu na fai māmiti i le pō e tasi, na ia faamatala māmiti, o le taunuuga lea o lau miti, o lau miti, ou te toe foi mai. A o le taunuuga o le miti a le, tau, a le fai meaai, e sisi lona ua. E ai e manu i luga o le laau. E tautau e lau afioga. Lea, e moni ma faamaoni. A, e sao lau tala. E moni lau tala. Ia, Farao, le, ra, ra, Farao, le Atua Farao, e sao ioe. E i ai le igoa na faapitoa e tau ai e le auvaega a ia, ia, ia Farao, a pei e vivii ai o le Atua, ioe, ua vivii le tamaloa. Farao o lo o i ai tagata. Faatope, aumai, aumai le tagata. Haleluia. Praise God. Ua aumai le tagata. E faapena tatou tataoina i mea foi ai e, e fesouaina ai tatou ua, ua le mautonu tatou, tatou te moomia ia maua se fesoasoani tatou te mo le tala a tatou fa, ua soona sau a ae ese le manaia o le tala a le tamaloa sa loka maua le falepuipui lea i ai tagata Eperu. Aumai! Aumai le Eperu na i nei. Alii, sa fai lau miti. E te mawhai na e whaamatala le miti. Fai mai ia, e fai mai le, le tagata o le Atua. Ua e faalogologo mai, ae fai mai le tagata o le Atua. Fai mai le tala a le tagata o le Atua, Farao, e le o a'u e faamatala, a o i le Atua le faamatalaina o lau miti. Ke'i Farao, le Atua, le Atua. A o i le Atua o le lagi ma le lalolagi le faamatalaina o lau miti. Fai le talaiga a, ese le manaia, haleluia, o se tulai mai o se tagata o fia maua se toafimalie, aemaise le fia tilotilo atu i faigata o agai mai, o lo o ia fia maua se vai malu e tali ai lona galala. Ua faamatala le miti. Tofu auauna a Farao, faaauauna atoa a Farao. O e popoto, o e atamamai, o vaa faatau a ituaiga tagata i totonu o le fale lea, ua matuā faalologo o tagata. Le faamatalaina o le miti ma le atoatoa o le miti ma le uiga o le miti ma le taunuuga foi o le miti. A leai se tagata poto, a leai se faasoaina, a leai se na te tauaaoina le faasoa o le mea lea, ae tatau ona tuu i se tagata poto ma se tagata atamai. Ua te i Farao. E leai se oo i tagata na faalogologo, tagata popoto, ua le aoga. Ua le aoga se vaa faatau, se taulaitu, o ai lava so o se isi tagata. Lea ua valaau Farao. Ina ua faapea mai, ae ao ona faasoa e le tagata poto. Tatau ona saili e Farao se tagata e tatau ona ia faasoaina polokalame, haleluia, o le a oo mai o le tamaoaiga atoa ma le taimi o le mativa. Taimi o le oa ma le taimi o le ogi, e tatau ona i ai se tagata na te faasoaina 7 tausaga o le oa, 7 tausaga foi e oo mai ai le oge. Aua ne i mate la aiga Aikupito. Faalogo atu Farao, sole, e leai se isi, o lona faamoemoe atoa lea o tagata popoto. O lona faamoemoe atoa lea o faataulaitu. O lona taunuuga lea o ona manatu. O vaa faatau mai i latou o i ai le atamai, o i ai le tamaoaiga i mafaufauga. Ae ou vaai atu, ua matua leai lava ma se tasi. Ae faalogo i le tala a le tagata lea. E tatau ona saili, o fea la oso mai ai se tagata ua iloa e le tamalo e leai se lumanai o lona Malo i tagata nei. E leai se alualu i luma o Aikupito, e leai se tautaua o Aikupito, e leai ni tagata o toe fia omai i Aikupito. Pe a? Pe afai e le, e leai se isi tagata, se ta faalogo mai a le toe faitau atu fuaiupu e 38. Ona fai ane ai lea o Farao i ana auauna, Pe tatou te maua ea se tusa ma lenei tagata, o lea ua i ai le agaga o le Atua, talitonu Farao, ioe Farao, amene Farao, o le lumanai lea o Aikupito. Se ua i ai le agaga o le Atua. E le gata tulai mai le tagata, a la e faaaupegaina i le mafanafana i le agaga paia e talatalanoa Samoa, lou atunuu. Viia le Alii. E te fiu e saili po o le a le manuia o lau fanau, aua ituaiga manuia eseese le lumanai, afai e le i ai le Atua, o le mea faifua le mea lea e fai. O se ata e pei na ona maalo mai, ae toe mavae atu. Faalogo le tala a le tamaloa, o ai se tusa? O ai se tusa o outou? Leai se isi na te faailoa mai. O lona uiga, leai se lumanai o Aikupito. A ua te i le talanoa mai, e tatau ona i ai se tagata atamai ma poto. Ilo mai Farao, ah, ole, o fea tatou te maua ai se tagata, haleluia, faapenei, haleluia, ua faalogo i ai ma aumai ai le agaga o le Atua. A le o i o le tusi muamua le Tusi Paia. Na ou faalogo ai au ia i le tagata i se tagata ese ma se Atua ese ua na raise ina le agaga o le Atua. Faalogo le tala a le tamaloa. Ona fai ane ai lea o Farao i ana auauna, Pe tatou te maua ea se tusa ma lenei tagata, o lea ua i ai le agaga o le Atua. E leai se isi o tatou e tusa ma le, e leai se isi o tatou e tusa ma le. Oka, e i ai le agaga o le Atua, ua iloa e Farao, ua talanoa i ai le agaga faamalamalama ia Farao. O le Atua lea e ifo i ai lou nuu, o le Atua lea na te faia, lea e ala mai i le tagata lea. Lea e ala mai i le tagata lea. Le ui mai le, le auauna lea. Le ui mai i le tamaitiiti lea. O le agaga o le Atua. Ia e iloa le lumanai manuia o lou aiga. Po o le a fai mai popoto faiaoga e leoleo au fanau ma tatou fanau, o a tofi eseese, tofi Minisita, o a ituaiga tofi, aunoa ma le agaga o le Atua. Aunoa ma le Atua e gaoioi ai. Aunoa ma le agaga o le Atua e faamanuia i ai. E manuia uma a tatou fanau, tofu tatou fanau, haleluia, e tofu le tagata ma lana matata, e tofu tagata, ae a? O lo o moomia se lumanai e vaavaai atu, o le atalii ma le afafine e ava i le Atua. O mai tala lau Tusi Paia, le Tusi a Hakai ma le Tusi a Sakaria, fai mai o le perofeta o Sakaria. E le o le fitafita, e le o le malosi. E le o le poto, e le o le iloa, e le o le tamaoaiga, e le o le saoasaoa. O. o lau tofa ma lau faautaga. A o le manaia ia ae control e le Agaga Paia. Ae fai mai Iesu, haleluia, a o faapea ane Iesu i lona au soo, ou te avatu ia te outou le manuia. O le a le manuia? O le Agaga Paia. E le pei ona auvatu e tagata ia te outou. Ioane le mataupu 14 o lona fuaiupu e 26 ma le 27, fai mai le 26, ou te auina atu ia te outou le Agaga Paia. Foaina mai e lo'u Tamā i lo'u igoa, ou te avatu ia te outou. Mai loa le fuaiupu e 20, ou te avatu ia te outou le manuia. O le a le manuia? O le Agaga Paia. Faatama soalii tautoalua ma oe, tautoalua ma au, o au galuega, o au polokalame. Tautoalua ma le Agaga Paia. Uli ma sao le faamoemoe o le fanau a le Atua. Viia le Alii. Faalogo i le tala, o ai se tusa ma lenei tagata? Tilotilo Farao, oka, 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 oka se lumanai manuia o Aikupito, e le i sese a, e le i sese le tala ma le upu, e ola le upu na tautala ai Farao. Tatou te maua i fea? E leai se tusa ma le tagata. E leai se tusa ma le tagata. O i ai le agaga o le Atua. Faapena oe. Faapena taua. Faapena i tatou. La tatou tapuaiga o fai nei, a o i ai le alo atu o le Malo, ioe, se o le tele o le tagata faasalavei. Se o le tele o le tagata faasoesa. Se iloa lou aiga, o le tala a lau Tusi Paia, fitu mea inosia, a o lona fitu o mea nei. E ono mea inosia, a o lona fitu o nei mea, sili ona inosia e le Atua, e inoino i ai le Atua, tagata e faamaseseia le va o uso. Ia ua tulai mai nei tatou pati, na o pati a ta te faalogo i lei ia tatou nei e matamata atu ma tatou ia e omai luga o upega tafailagi i tatou lea e faasoa mai oka le gutu puaa. Oka a fai ae nei tala a tagata e fai i lea pati ma lea pati ma lea pati, oka ua atili ai le le maua se toafimalie. Ae a? O ai se tusa ma le i ai le agaga o le Atua tapuai filemu. Ieova Saloma o lona filemu i luga o lana fanau. A o le faatupu le filemu o le atalii ma le afafine o le Atua e tilotilo i le lumanai manuia o le atunuu. E a? Sau le tala lea, sau le tala lea, sau le tala lea. Faasalavei atu pei o ta vaai mea Iran ma, ma Isaraelu e lo'u mai le pomu, ae i faasalavei atu. Faapena tala ai, tala tagata le manino ma le mafaufau faapea o latou tapuai i le Atua, ae fai mai le Atua, haleluia, i le Ekalesia i Filatefaia, toatele e faalatalata mai, Haleluia, e omai fai mai o i latou o Iutaia, ae leai o le sunako o Satani. Ke iloa tagata e faia mea faapea o le sunako o Satani. E te fealuai faapea a o lou loto e palapala i le isi tagata e palapala. O le a faafefea la na maua se toafimalie o le Malo? O le a faafefea na tatou maua maua le tatou Malo? Ae a, tatou o mai, a ou te talanoa ia te oe, sa i ai lau Vaega Faaupufai, e ese foi lau Vaega Faaupufai, ese le Vaega Faaupufai a le tamā lea, le tinā lea, le uso, le faifeau lea, sole, a o le isi mea e amata mai ia tatou faifeau. Na tatou tuu tuleafi, na tatou faavevesia le loto i fale o le fanau a le Atua, o e ua agai mai e pulea le Malo, o e agai mai e tautua le Malo, tautua Samoa, ua faaseseina i le tele o faifeau. O le faapea o le faifeau o la e vaai mai ia, ia le itupa lea a le HRPP, vaai mai le vaega lea o le FAST, vaai mai le SAP, vaai mai ia le au tutoatasi, o matou lava lea e pulu atu. E ese le mea la e alu i ai lou mafaufau. E le maua ai se lumanai manuia o Samoa. Ae a fetosoaina ai le finagalo ma le tofa ma le faautaga, a o lea ua aumai e le Atua le Malo o Samoa. Aumai e le Atua le Malo o Samoa. O ai la te toe, o ai na te toe aveesea? Po o le a le tele o tala, o a tele o upu, o a mea e fai, ae a? Ua faia le finagalo o le Atua. Ae pule foi le Atua. Pe toe tuu atu, toe aveese foi le Atua, toe aumai, toe tuuese. E pule aoao le Atua. Se le manaia o lo tatou iloa lelei o le lumanai. Fai mai le tamaloa Farao, o ai la se tagata e tusa ma lenei tagata le poto? E se le manaia o oe, te iloa lelei au e tautala mai, ua iloa atu ai lou faavalevalea, oe le te fai mea sese i luga o le upega tafailagi. Ae omai tatou tatalo, omai se i iloa mai tagata le ia te i tatou le agaga o le Atua. Se i omai se i o tatou valaau le Atua ua sese Samoa. Ua matou sese o matou ua lenei e faatupua le faalavelave. Le Atua ua e sisila mai lenei faifeau, o le faifeau lava le amio leaga, o le faifeau lava lenei na te faatupua tala e sese ai. O le a mea tatou te le omai ina ua fai mai o Neemia? Alaga Neemia ina ua manao Neemia le alu e ati le pa. O lana tautinoga muamua lea Neemia mataupu muamua a lona fuaiupu e 8. Le Atua, haleluia, ua ou iloa na e fetalai e te faataapeapeina, ua tele mea na faataapeape ai tatou, aisea? Te le iloa le lumanai manuia o lou atunuu. E le manuia le FAST, e le manuia i se HRPP, e le manuia i se SAP, e le manuia i se faigamalo, ae manuia ia te ai? I le Atua. Manuia i le Atua. Manuia ina ua tatou invite ina le Atua i taimi uma, taimi uma e pei o le tala ia a Farao na fai ia Iosefa, o fea tatou te maua ai se tagata o i ai le agaga o le Atua? Ke le manuia le FAST, ke le manuia le HRPP, pe tai fia miliona na ofa mai o ai ituaiga mea na tau mai, e te le manuia. Ae a, e te manuia lava oe ia i lou tago e sii i luga le faigamalo, tatalo mo le Palemia, tatalo mo le, mo le Vaega Faaupufai, tatalo mo le au Itu Agai, o ai i latou ua i le Palemene, tatalo ia maua mai le lagi se Palemene. Haleluia! Galulue faatasi e viia ai le Atua. Omai foi latou se i malolo, omai foi latou se i tui le mulipapaga, omai foi latou se, ah, se i o ane foi le isi vaega. Ioe, e i ai foi le taimi e omai ai foi le isi vaega pe o ae latou, faapena. Amene. O ai se isi e tusa ma le ua i ai le agaga o le Atua? Haleluia. Ia e iloa le lumanai manuia, e le lumanai tatou i se tagata, e le lumanai le oa ma le tamaoaiga o le lalolagi. Our future is in God. God alone. God Almighty. Haleluia. O ia o le Atua matautia. Ua na o ia e toatasi o lo tatou lumanai lea i le tino, i le mafaufau, ae silisili i o tatou agaga. Haleluia. Ina ia o tatou maua ai le olioli paia o le Atua. Solo tatou oo i aso faigata. Tatou oo i aso o le le mafaufau. Ioe. Atonu foi o le faatino mai isi tagata. Ae manaia la e te alu soo i le lotu. E tu mai mai po le faamantuga e pei ia oe o le agelu ua e alu e avatu. Ah, sorry. Ua fai ma masani ae na ona foi mai lava faatupu faalavelave. Na ona foi mai lava mai le taimi na alu ai e tautu, na lauga mai ai le aoao. Oka! Na lauga mai ai le failauga. Na lauga mai ma apoapoai mai le faifeau. Ae a? Haleluia. Ae toe lauga mai ai, haleluia, i faaupuga ma tala. Aisea? E le o iloa e le tagata le lumanai manuia o Samoa, le lumanai manuia o lau fanau. Aisea e faalogo lau fanau i mea e tautala ai? Le generation na, le, le tupulaga lea e agai mai o lau fanau, na o le fanau fai mea leaga, fai mea leaga, fai mea leaga, fai mea sese. Aisea? Leaga le faalogo i lua tala ma le fafine. Au tala ma le toalua, talatalanoa atu ai ma ou, sou uncle, sou aunties, ea, muimui. E ola mai foi faapea tamaiti. Na o tamaiti a moe o la e fanau i Niu Sila ae malamalama lelei i a outou tala. Haleluia. I tala tagata ia e fai mai atunuu i fafo. Samoa e faapena foi. Amene. Vaai se lumanai. Haleluia. Praise God. Saili se lumanai manuia o lau fanau. Tilotilo i se lumanai matagofie o lau fanau, e le maua i fea, e le maua i fea, e le maua i fea, e le faapena le mea lea e tupu nei. Ua leu fia maua se lumanai o lau fanau. Fea, aisea? Leaga e leai se lumanai o ia te oe, le tamā ma le tinā, e le o i ai se lumanai o ia te oe, le matua, aisea? A faalogo i au tala, fia maua se lumanai. Ae a oe? O a au mea e fai? O a au mea e fai? O le a lou tiute? Saili se lumanai manuia o lou aiga. Ia lea ua iloa. Lea ua iloa e Farao. Vai pau lava lea o le mea na taofi e Farao. Ua i ai le agaga o le Atua. Vai o le, o le, o le lumanai faalelagi. Na o le mea mai le lagi e maua ai le lumanai manuia tino o le mafaufau i sili le agaga. Ua iloa e Farao. Oi e leai la. E le i sese lava le polokalame a Farao, leaga ua i ai ma le Atua faatasi mai Iosefa, so o se mea i ai Iosefa, fai mai tala a lau Tusi Paia, na i ai le Atua iā Iosefa. Na i ai le Atua iā Iosefa. Polokalame atoa o Aikupito na maofa Farao. So o se tagata e alu atu iā Farao, Farao, malie Ua faaletonu matou ua leai se meaai. Aua kou ke koe o mai ia te au fai atu i tagata uma na e sau le solo, o e vaai Iosefa. Mai Farao e leai se isi e sii lona lima, pe sii lona vae, pe fai sana tala, pe faafia pule, pe faafia iloa, ma ai Iosefa. Manuia o le Atua. Numera 7, o le atoatoa o le Atua, o tagata saili i le Atua, finau i le Atua e faamanuia mai le Atua. 7 tausaga mau, 7 tausaga lelei. E oo le taimi na oo mai le oge, Oka! So o se pitonuu e tofu ma le piramita, e tofu ma fale tetele, ua tapena Iosefa lau i ai le saito. Lau i ai le saito. Lau i ai, fai mai le tala a lau Tusi Paia, ua le masino, ua le mafai taulia le saito. Ua oo le taimi o le oge, oka le polokalameina. E uma ane le polokalame, ua i lima uma o Farao. O tupe uma ua iā Farao, o fanua ua iā Farao, o haleluia, o lafu manu ua iā Farao. Haleluia, o tagata ua fai mo Farao. Ua toe faasoa atu le saito, o laia e Togi le saito lea, vaiaso lea po o le masina lea la sau. Ona tou toe tilotilo lea i ai au, ua, ua uma le 7 tausaga oge, ae a, la i ai a, ave le saito, ave le saito o le tagata, o le lumanai manuia o Aikupito, leai se isi na fesetai. Ia lea foi tatou te iloa le tala na o atu ai uso na maua ai se leleiga. Haleluia, toe maua ai le soofaatasiga. Haleluia, ai a le tagata o Iosefa ma ona uso. Ia le Alii. Manaia le tinititi o Ruta a. Sau le tinititi ua leai sona aiga. Ua na iloa le mea la i ai le manuia, ua na iloa le mea la e taatia ai le lumanai. E ui ina ua oti lana tane o le tinā lea o lana tane la te nonofo. E ui ina ua oti lana tane, o lea e tilotilo ona mata iā Maanai, a, i le tama lea o Maalona. I le a? I lona tinā laumata fiafia. Ua oo le taimi faamavae le fafine mai aua. Naomi aua e te finau mai. O le mea e te alu ai, ou te alu ai, e fai lou nuu ma ou nuu, e fai lou aiga ma ou aiga, o le mea e te oti ai, te oti ai, e tanu ai foi oe, e fai lou Atua ma ou Atua. Haleluia. Ua iloa e Naomi, haleluia, o lona lumanai o le fale falaoa o le Atua i Betelehema. E le i sese lava le afioga a le Atua ma mafaufauga o le tagata. E alu atu ua leva ona tapena e le Atua le tagata. Leva ona tapena e le Atua le lumanai manuia. A le lumanai manuia lea e te maua ai Keriso, lou Alii ma lou Faaola. Le lumanai o le lalolagi, le lumanai o so o se tasi e faatuatua i le suafa o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia e iloa le lumanai manuia. A aunoa ma le Atua, e leai. Samoa, Taitai o lou Malo, faamanuia le Atua i le nofoaiga a le Palemia, le Kapeneta ma le Palemene. Ia i ai le agalelei o le Atua. E le o le malosi, e le o le fitafita. A ua totofi outou e le Atua, o aso ua tatou i ai, o aso faigata, o aso taua, o aso misa, o aso faamai, lulu mafuie, o aso tsunami, o a mea uma faataunuuina. Ua tatou i ai i aso faigata. Fai mai Paulo ia Timoteo, o aso e gata ai, we are in ending time. O aso faigata ua tatou i ai. A o lo o moomia se lumanai manuia, se tagata e faatuatua i le Atua. Manuia le nofoaiga a le Palemia. Samoa lou atunuu, tatou tatalo ia faamanuia le Atua, ia faamanuia le Atua, ia faamanuia le Atua i luga o le Palemia, Kapeneta, Palemene, ia i ai le manuia o le Atua. Praise God. I ai le agalelei, tiute ma faiva ma tofi faatino. Haleluia. E ui ina ua tatou savavali i le taimi, haleluia, o faigata, ae tatou te talitonu o le manuia ma le lumanai o Samoa, o i le Atua. Po o a tiga, o a faigata, haleluia, e vaai mai a. La le alu atu a le vaa, la le alu atu, o a sousou, a o agai mai le vasa Pasefika ma lea itulagi ma lea itulagi, haleluia, le savale o le filemu ma faigata o le taua a Samoa i lea mea ma lea mea, na ati mai a. Na ati mai a Ioane Viliamu. Haleluia. Haleluia. Praise God. Na ati mai a Ioane Viliamu. O a fa, o a faigata, leaga o le Atua o le manuia. Haleluia. Sa tau tilotilo Samoa, le a le uiga o lea upu? O e faatali le lagi se ao o le Malo. O le a? O Malietoa ma Suau. O la e tau i i, o lea e tau i le itu Aana. Ai ina ua faalogo le Malietoa, i o se tala puupuu ou te iloa e au. O lea ua taunuu tagata e papae tagata pei ni tagata mai le lagi. Tagata ua pa le lagi toulu mai ai. Tulou. Manatua e le Malietoa. Haleluia. Le upu a le tagata. Haleluia. Alu e faatali i le lagi se ao o lou Malo. Alu e faatali i le lagi se lumanai o Samoa. Tele taua misa i lea tafa ma le itu o le kelope e oo mai lava i totonu o le Pasefika, ae faafetai seia oo mai i lenei taeao, o Ieova Saloma, o ia o le filemu. Mai alu manuia Kitiona, aua e te fefe, alu i faafilemu lou loto. Ae fai mai Iesu, amuia e faatupu le filemu. Taua i latou ua fanau a le Atua, o le lumanai lena o le galuega a le Atua, o le lumanai lena o le feau taumolimoli a le Atua, o le faatupu o le filemu. Vaai atu le loomatua Ruta sole sao a o lona lumanai. A lea toala faaautama Tamara fanau Raava e fanau mai foi le isi teine igoa ia Ruta, tolu fafine o nuu ese. Ea, tatou vaai le faigata o le mea na agai mai ai le gafa o le Keriso. Tolu fafine o nuu ese, Leaga ua uma ona faapolokalame e le Atua, o le ata na o tinā na e focus i ai le vaai tinā. E focus i ai le vaai a le Ekalesia a le Atua. Tiga ma faigata na ui mai ai. Ua uma ona tapena e le Atua o tinā ia e toala faaautama i le lumanai o le Malo o le Keriso manumalo. Haleluia. O le afio mai o lou Keriso ma le manumalo. O a mea uma fai mai Keriso, ou te le i sau e fai sou loto. Ou te le i sau e fai, haleluia, saili sou viiga. A o le viiga o le o lo o afio i le lagi. O le viiga o lou Tama na ou sau ai. Aua o se fia saili lo, na te sailia lo, o fai lona loto ma lona lava poto, o lo o saili e ia lona viiga. A o le saili mo le viiga o le Atua, o le lumanai lena o lo o agai mai mo oe, mo a'u, ma so se tasi, aemaise tupulaga lalovaoa a Samoa. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. Manava atu le Atua. Haleluia. Praise God. O le lumanai manuia o lou aiga. Te le maua ina ua tele au taavale. Te le tau maua ina ua te ea e tupu lava le pisa. Ae ese le manaia ae faatoatoa, faatamasoalii oe le Agaga Paia ia e iloa ma e manatua le Agaga Paia na ia foai le oa ma le tamaoaiga ia te oe, ia te au ma i tatou. Toe augani a le tatou polokalame ma le tatou fale ualesi numera 10 i lau, haleluia, i lau TV. Ia agalelei le Atua, ia pai atu le Atua, ia faamanuia le Atua i ala uma tatou te i ai. I ai le agalelei a o tatou i ai le Malo o Samoa, tatou tatalo ma tuuina atu o tatou taitai, ia faamanuia le Atua, haleluia, i taitai o lo tatou Malo, aemaise lo tatou agai atu, haleluia, ina ia maua se faigamalo manuia ma le olioli ma le fiafia ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faamanuia le Atua ia te oe lenei afiafi i lau auauna e tautua ia te oe ma le agaga faamaualalo. Amene.